Ndagushimire rero, wakoze. Yego, namwebwe murakoze. Reka tuguha akantu, hariho akantu ko kugufelicita kuba warabaye uwa mbere, ukakira uko nyene, naho usanga 1000 cyangwa 500 cyangwa 100, uyakira uko nyene. Yego, murakoze. Yego. Félicitations kuba warabaye uwa mbere. Merci beaucoup. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye cyangwa mwiriwe, bivanye n'aho muherereye cyangwa n'amasaha muriko mukurikirana kino mbonesha kure. Toujours ni KP1, imbuto itewe n'iyimera urukundo mu bantu. Novuga ati aha turi muri commune Gitega, province ni Gitega, toujours ni mu Burundi. Aha novuga ati turi muri Karera D cyangwa gatatu, sinzi, kumbure turi kwishure bita 5 Zito. Reka turamutse no mukobwa turi kumwe, hanyuma abidondore, hama tubandanye n'ikiganiro cacu. Ego, ndabaramukije. Hama nkaba nitwa Nzomukunda Fidelite, nkaba niga kuri ishure nyene rya Lycée 5 Zito muri section science, option biochimie, science de la terre, nkaba ndi umufinaliste. Ah, uri umufinaliste, urakoze cyane. Mbega ko uri kuraheza, uriko witegura gute exit, uri kuyitegurira gute? Ubona kweri mu Burundi uzoba uwa mbere? Ashaje kweri, nzogerageza, ndiko ndakora kandi nzananye umwete gusumvya uwo nahora mfise. Nzogerageza nkore vyose, nzokora, nzokwiga gusumvya uko nahora niga kugira bize bigende neza. Twagutoye nk'umuntu yabaye uwa mbere. Wewe inguvu ukoresha kugira ubu wa mbere nizihe? Jewe inguvu nkoresha, ndiga muri étude, hariho étude ya 6h30, turaza ngaho muri étude na après-midi hose tugatonda. Rero après-midi iyo dutashe, naho nyene ndiga, nkasubiramwo bimwe nari nize mwijoro, nkiga, hama nko gushika nko mu masaa 4 uko, hama nkaca ndyama, mu nyomvyi mu ma 11 nyene nkasubiramwo, nkiga vya bindi kugira ivyo ntari nize nkabisubiramwo neza. Hanyuma ugacuza no muri na 6h ukabandanya uza ukiga. 6h30 zose nkaza mw'ishure muri étude, nkigira hamwe n'abandi. Ikintu wewe wibaza ko coba gituma abanyeshure batamenya mw'ishuri, ugasanga ari umunyeshuri yabaye uwa nyuma canke yayobewe, wewe wibaza ko coba ari giki? Je ku munyeshure abo wa nyuma canke kuyoberwa, hamwe hamwe birashobora kuba bimuvako. Hariho abanegrija bakareka kwiga, canke nk'iyo umwigisha ari mw'ishure ntibakurikire, bakigumira mu vy'iwabo, bakaguma biterera induru abandi bariko barakurikira. Rero ugasanga nta na kimwe yatahuye. Urumva hakuja kwiga ivyo utatahuye nico kimwe biguma vyakunaniye. Hariho abavyeyi hariya bitanga, bagatanga amahera y'ishure, bakagaburira abana, bakagura ama uniforme, bakabagurira ibiki kugira barabe ko abana babo batera imbere. Eske wewe akajambo wogenda ubwiye abanyeshure badafise umwete wo kwiga nakahe kugira bagire umwete wo kwiga? Je umwete no batera nuko abanyeshure batariko baritaho kwiga baje kwishure bazi yuko arico kibazanye kwiga. Bashitse mwishure ntavyo gusamara, kuko baba bariko bahombesha abavyeyi, bariko barabarihira amakaye, barabaguriye minerval, byose barabarihira, gusa ugacuza ufyina mu vyo kwishure. Urumva uba uriko urabahombesha kandi na wewe uba uriko witera ingorane. Je rero ico nobahimiriza nuko bokwiga, kuko baje kwishure nibakunde kwiga. Abigisha bo ngaha kuri Sekizi tubona ari sawa, babigisha neza. Urabona ko ari bigisha ibintu nyene abanyeshure bakamenya nyene ku rwego rushimishije? Ego kweri, barigisha neza. Gira akajambo ubabwiye abarezi bo ngaha. Je abarezi n'abigisha bo ngaha ndabashimiye ku kuntu batwitaho, bakadukurikirana ubudahengeshanya, bakatwigisha, hama tukabaza ivyo tudatahura bakatwishura mu bugwa neza. Tugushimire. Ego cane, murakoze. Mbega wewe niwaheza ishuri ushaka kuzobiki? Jewe ninaheza amashure ndashaka na université nzoyibandanya, shaka kuba umuganga. Maîtrise nawe ushaka? Oya. Doctorat. Félicitations kuba warabaye uwa mbere. Merci beaucoup. Gira akajambo umubwiye umuntu dukorana kino kiganiro yitwa KP1, ashobora kuvuga ati reka niyumvire ku Barundi, ku bana b'Abarundi bariko bariga, kugira ngo bashobore kumbure nabo kukura bafise umutima w'urukundo wo guteza imbere igihugu. Gira akajambo umubwiye. Ego, abandanye akora umurimo wiwe neza, hama mubandanye mutera imbere, muze mugire. Imigisha mu bikorwa byanyu byose. Bayita KP1, babwira bagire subscribe na s'abonner hariya aye kugira ngo ibi kiganiro kibandanye kibona benshi. Hama kuri KP1 mugire subscribe, s'abonner. Urakoze, tugushimire. Yego cyane, namwe murakoze. Reka dushimire mwe mwadukurikiranye. Nibaze yuko kumbure mubandanye mu followinga kugira ngo ikiganiro kibandanye kibona benshi, kibandanye gishika kure. Abanyeshure batubabarire kuko twabagoye cyane, ariko nibaza ko ari bisanzwe kubera ko ico bavuze nawe kirashobora guteza imbere kino kiganiro. Gihe mugenzawe nawe ahe mugenzi we kishikire benshi kugira ngo tubandanye dutezanya imbere. Mwarahezagiwe, naho ubutaha. Merci beaucoup.